Pini Jangmi niphai 27, 2022 arni, porphai 10 apor ihum armu keroi ponji ahem konglong kachingkoi. Nilip MAC constituency keparlo Tarapung arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar nangpi nangji pu kachesong pon. EM Prodip Diphusa pen kedamtang niphai 26, 2022 arni Luthai Hojai kaningje pon aputhak lamklar kachipi. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arju pon ik tha. Pini Nagaon pen kevangbom ihum ahem konglong penap Modi amei aphan pura armu keroi ponji pura Bokajan anatthu pangno ponbom ahut porphai 10 apor rong plimplam lele ako dong anat pasoi phit. Bangso kepasoi phit lake katevar abang akele hor kejun parpik ajoksi dong anatthu ke kepasoi phit. Kopai keme chek aphang kechaklok ajok katevar atum thangthelang. Bonta katevar abang Karbi Anglong aphan langplotsi kalili kacheplang. Kaphere masap ta angthek kachebibe. Nelitum pherangke atum karjuji pu anta asoi chepipesi ningjetap ningjepru. Aphi Manja Police Station asaikhi atum cheparideng pondetlo. Amen lake Zakia Ali, son of Nilja Ali. Kongtelong anumber lake AS01 GC 8280 pusi pangthek ponlong. Dillai pen Sarkiri Teron, Inglongkiri abirta. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ningkan 70 arta plengdet ta Karbi Anglong arat nonputa kesung pen jok un-elang. La apotsi pini Jangmi niphai 27, 2022 arni Nilip constituency keparlo Tarapung Inglong arat atum pen tovar nangpi nangji pu pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachesong pon. Pini labangso kachesong pon nangkok jasemet Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kachingthur amo Tarapung ahavar aphan kapeleledet mate kapanungkuk ajok nonputa melang tovar lapen hospital heihui longdundelang. Lasonsi election apor chak chotchot ajok non apor ningduk pen thurpak pen chesong pon nangkoklo pusi havar arat atum pen nangpachinidun. Lapuson apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum atok ano Inglong arlok ahavar development ahin kapanungkuk ke chijinso meme binong. Lapen prapjin pen tovar heihui nangkeklem piji aphansi sodak pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chesong pon nangkoklo puta havar arat atum pen ningje pon. Lapen non kilik nanglele ako MAC Pobitro Rongpi nangkachechak ateng pen ali ki-ik non amat nangklem pipe pulote non MAC kilik ke vote jokje kalite epran ta chipidetji puta rat atum pen ningje pon. Nilip pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. Rong, longni do, longni do. Te, labangso nangtum labangso atovar kehang song, labangso election pipe nangtum vote piji pu ma pipe pulo. Itum kipu abang ke pipe. La abang ke rat lo. Ako neli ke pini ningje dak lo, jitia ta pitame, diphang ke direct sub tame lake. Neli si chak daji. Jongsi kali pute ako neli ke army along ta pherere, police along ta pherere, hele pe ta pherere, kamam pe ta pherere, lake media along ta pitame. Jongsi pute neli hem bangon nephan nang amo, nang si keningje pute, neli si keningje. Lake neli pini rat athengno ningje dakpo. Ahok lo lake. Election time si, oh, pipe. Alangtum si chak ave pulo tangte lake ekdom rat lake neli ke. Neli ke kithi aphan pherere. Kithi aphan pherere. Apotsi la rat atum aphan la pini nelitum labangso dharna kepedo nangkok. Rat atum pen itum kachesong nangkok, methang akam ongdung pen. Pini nelitum chiri bup pen itum ke pini karja pen pini nelitum labangso slogan kehang nangkok ke nelitum akesung chetheklok apot. Lahelo. Apotsi nelitum ke inglong arat osomar school kachar. Non ke first time lo kachesong tangte labangso chunchi pute. Tang MP tame netum aphan chechak kanglo. Lapen CM tame chechak kanglo, rot ahem pen vangsi. Arveng kedo rot ahem pen vangsi ladak Gairola Tokbi arong along nangsunlo. Sitame labangso ahut tame nelitum aphan kechechak pon jongjong. Chiklo jonthom angbong pitangdetji pu. Panjan along along-e kesong ke. Non anke kekli thupo. Along-e kekli thupo. Lapu-an lo sitame netum aphan kechak jongjong ason. Lapen kedamtang ningkan pho an plenglo MLA tame. Netum aphan thangnat atovar aphan avedetlo. Hospital aphan avedetlo. Lapen akaprek kaprek a-facility nelitum aphan ongdung ave. Chechak ave. CM tame netum Karbi arat kalidet ma. Alangsi ahemphu lo ke Karbi Anglong aphan, council aphan ke. Tangte netum Karbi arat kalidet ma, Tarapung rong krehini arat atum. Keduk kesung itum chinine ma. Alang ne ke rot ahem pen vang nangset. Tangte nelitum rot ahem do ma, keso kacheponji aphan. Lapusi netum ke rong krehini arat chelangsi pini netum ke protest. Amuk amuk a-political pu netum chipupe pin pen. Nelitum rong hoi pensi chiche organize si nelitum mujok pen. Nelitum rong asar pen le ke-organize kali, tahala pu pen le ke-organize kali. Nelitum rong isi. Amut amar ke hemcher hemplak netum chingvai pensi labangso asong a-committee ason peplangsi nelitum pini dharna do nangkok. Nelitum tovar song ajoine si nelitum karjap. Hospital, tovar lapen Nelitum aphan mepik hangjang, tovar ke neli klemdetji. Nelitum aphan kechak ajoine pensi nelitum Tarapung along longni a-polling tame upper lower nelitum Pobitro aphan nelitum pihaidetlo. Lapen neli mata kapihaidun abang pulo. Lapen pini anta neli alangli alongsi dolo. Bonsitame nelitum aphan nangkerap, nangkerap, nangkelangplot ajoine pusi nelitum chesongbom alang. Lapen nelitum ingtonte nelitum arjapbomji. Labangso tovar longle tik nelitum sangse. Ningthelo MP Horen Sing Bey Ronghang, alanglitum nelitum aphan kechak ateng atovar prapjin pen nangpinangji lapen nangklempivekpo puta nelitum aning kethe do. Theklongle. Totally nelitum theklongle. Rat atum chinipet, nelitum theklongle. Nelitum theklongle, theklongle. Lamel. Kardom, Inglong Kiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon-ik tha. Shri Bidyesh Hojai, 19 constituency pen ticket kehangdun abangphu lapen akorte Luthai Hojai, SGB of Kherbari pen kedamtang Jangmi niphai 26, 2022 arni EM Pradip Diphusa pen keklem kedam kechokche aphuthak jongponsi armo kerek asai keklempon aphuthak pini puthot EM Pradip Diphusa pen media athengno lamklar chipipon. Labangso lamklar kachipi along kaningjepon ke Nagaland pen monit chevansi kalili kalanglang alam pensi vote kerekpon. Lapen ke tovar setame heno-o bonta laso tovar ke selamponbomlo. Lapen CM Tuliram Ronghang setame chechak tekanglo, chiklo jonthom pen patangponji aphan chechak-etlo pusi EM Diphusa pen ningjepon. Lapen ke Kherbari SGB pen ke Prime Minister Narendra Modi kevangji along ta chetongdun nangne pusi rat aphan bai tekang puta akoi piponthu. Lapen alangli inut BJP worker seta lapuson BJP against ronglo puta EM Diphusa pen akoi piponthu. সিহঁতে ৰাতিপুৱা গৈছে মোক, আমিতো পূজা কৰিবলৈ গ'ল, তেতিয়া ৰাতিপুৱা ইহঁতে আহি পেলাই কৈছে, "অফিচাৰবিলাক আহিব, তে মিটিং পাতিব লাগে" বুলি কৈছে। তেতিয়া কোন অফিচাৰ আহিব মইতো নাজানে। তেতিয়া অফিচাৰটো অহা নাই, মিডিয়াহে আনিছে সিহঁতে। এই তেনেকুৱা। তেতিয়া মুছলিম মানুহবিলাক কৈছে, "মিডিয়া আহিছে আৰু মানুহবিলাকে ঘূৰাই আছে।" মুছলিম মানুহবিলাকে, মানে আমাৰ মানুহে ঘূৰাই আছে, "মিডিয়া আহিছে, তাত নাযাবি। মিডিয়া আহিছে, কিহৰ কাৰণে মিডিয়া আহিছে?" সিহঁতে কৈছে আগতে কোনোবা অফিচাৰ আহিব বোলে, মিটিং পাতিব। এইটো কাৰণে মানুহবিলাক গোটাই লৈ গৈছে। তেতিয়া আকৌ ঘূৰাই লৈ গৈছে মানুহ। এইটোহে কথা। এনে বদনাম কৰিব। এনে বদনাম কৰি আছে। জানো, তেতিয়ালৈকে দেখা নাই, লোকেহে কৈছে এনেকে এনেকা বুলি। তো এই অভিযোগ আনিছে মানে, ৰাস্তাটো ভাল হোৱা নাই, ৰাস্তা বনোৱা নাই, টকা ওলাই খাইছে, এইবিলাক নহয়। এইবিলাক জাষ্ট এনে বদনাম কৰে। মই কণ্ট্ৰেক্টাৰো নহয়, কণ্ট্ৰেক্টাৰে এতিয়া প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, ডিপাৰ্টমেণ্টেও জানে, 2 মাহৰ ভিতৰত এইবিলাক চব কৰি দিয়া হ'ব। আৰু কৰি আছে এতিয়াও। এনে মানে অভিযোগ তুলি আছে আৰু। আৰু সি অপজিশ্যনৰ মানুহ হয়। বিজেপি যদি হয়, বিজেপি এটাই আছে, বিজেপিৰ কামো ভালকৈ নকৰে। কেতিয়াবা বাহিৰে বাহিৰে এই লুঠাই সজাইছা বুলি, লুঠাই সজাইছে চৰকাৰী কামবুঢ়া, তেখেতে এখন চৰকাৰী কামবুঢ়া হয়। এই প্ৰগ্ৰামতে তেখেতে পাৰ্টিচিপেটহে কৰিব লাগে, যোগদান দিব লাগে ভালকৈ, ৰাইজক ভালকৈ ক'বহে লাগে। তেখেতে অপজিট কৈ আছে, ওলোটাকৈ কৈ আছে। তাৰ মানে তেখেতৰ পলিটিকেল মুনাফাৰ কাৰণে। একো কথা নহয়, মই 10 বছৰৰ পৰা ৰাইজৰ প্ৰতিনিধি কৰি আছোঁ, ৰাইজে এতিয়াও ভাল পাই আছোঁ, ৰাইজে ভোট দি মোক জিকাইছে, মই কিমান ডেভেলপমেণ্ট কাম কৰিব আছে কৰি আছোঁ। এই মোক বদনাম আনিবৰ কাৰণে যাতে নেক্সট টাইমত এতিয়া বিজেপি টিকেট মই খুজি আছোঁ, বিজেপি টিকেট কাম, কৰ্মকৰ্তা হিচাপে মই EM হ'ব পাৰে। এতিয়া খোজাৰ লগে লগে মই এজন সদস্য, যদি ওপৰৱালাই জানে, হাইকমানে যদি ৰাইজৰ কথা লৈ যদি মোক আগত দিয়ে, মই আকৌ ভালকৈ ডেভেলপমেণ্ট কৰিম। কনষ্টিটিউট বহুত ডেভেলপমেণ্ট কৰিবলগীয়া কাম আছে। মোৰ ক'বলগীয়া ইমানে, বেলেগ একো নহয়। এইটো ষড়যন্ত্ৰ ৰচিবলৈ মানে জানে মোক বদনাম কৰা, তাৰ বাহিৰে একো নাই। ডিফু ধনশিৰি ৰোডটো, এইটো কাউন্সিলৰ পৰা আগত 12 কোটি ধৰা হৈছিলে, এইবিলাক কণ্ট্ৰেক্টাৰে নকৰাৰ বাবে চব কেঞ্চেল কৰি দিয়া হৈ গ'ল। এতিয়া নতুনকৈ CM ছাৰে আৰু ইষ্টিমেট বঢ়াই পেলাই কি স্কিমত কৰে, এতিয়া তেখেতে ব্যস্ততাৰ মাজত এইটো আছে, 3 মাহৰ ভিতৰত। আৰু ৰোডো অলপ ৱাইডেনিং কৰিব, অলপ ৱাইডেনিং কৰি পেলাই ধুনীয়াকৈ মানে ৰাস্তাটো বনাই দিব বুলি কৈছে। আৰু নিজে পাব্লিকৰ আগত এই ধনশিৰি ৰেলীত, কিমান, 8 তাৰিখ আছিলে, 8 তাৰিখ দিনাখন তেখেতে নিজেই ডিক্লেয়াৰ কৰি দিছে। সেইকাৰণে ৰাইজে চবে খুচি আছে।